สวัสดีจ้าพี่น้อง Hello my YouTube friend. So friend, today I make a little bit shopping tour. I only want to show you where I found Thai vegetable. Today I will show you 3 Asian store in Heidelberg, France that I also go there and shop everything from Asian or from Thailand นะ So มื้อนี้แม่คุณเดชสิพาไปเบิ่งร้านขายของไทยจ้ะมีทั้งหมด3ร้านที่จะไปเนาะอยู่ไฮเดนเบิร์กเป็นร้านประจำแม่คุณเดชที่ไปหาซื้อของนี่ละจ้ะซื้อบักเขือบักฮุ้งมีหยังพวกนี้ละ So friend let's go So friend that is first Asian store It's from Arabic friend. Sorry. Abogina. Oh, grün ist nicht gekommen heute. Oh, normalerweise kommt Montag. Ja, aber keiner da. Đây, so friend, I get also papaya here, almost good price, friend. So, genau, doch Getieb. Wie heißt man das in Deutsch? Okra. In Deutsch ist Okra. Englisch? Okra. Englisch wäre auch locker. Englisch auch. Englisch auch. Mhm. Okra. Bei uns Getieb. Wie heißt es? Glatttier? Getieb. Ja. Unsere Sprache heißt Bindi. Hä? Unsere Sprache heißt Bindi. Bin. Okay. So. โอ้พักซี่เอาหนึ่งพักซี่ของกระตาแต่ยังขึ้นเลยเด้อนี่ไอ้กำมึงเลยพอนี่นี่คือ coriander ผักซี่พี่น้อง das ist peppermint das ist กะทิมันขายแพงจังเลยเนี่ย rice Fertig? so friend you can get everything all from Asian so that is for make curry right this Arabic store ใจน้ำเนี่ย normalerweise woher kommen sie ursprünglich Aus Pakistan. Pakistan 5,60 €. from Pakistan so friend the next store Asian store Hamburg rain like now so this one Tiger food store from Asian store friend ร้านไทเกอร์พี่น้อง There's the first
That is the big store. It's very big store in Heidelberg. So, anything. Hello. โอ้เชิญนะ So friend, this store is very big. You can get everything what you need from Thailand or from Asian. ร้านนี้เป็นร้านค่อนข้างใหญ่จ้ะค่อนข้างใหญ่มีทุกอย่างพี่น้อง So, you can get chili pasta for make tom yum. Friend, every sauce from Thailand. นี่เบิร์ดจ้ะพี่น้อง so this is a pickle fish sauce for make papaya salad พี่น้องน้ำตำบักหุ่งพี่น้อง so friend pickle fish sauce they have only one brand from Pan Thai that is chili sauce for chicken, sweet and spicy friend. So มีเบิดทุกอย่างพี่น้องน้ำจิ้มซุกี้ So that is fried cockles หม้อหุงข้าวว้าว That is for make sukiyaki หมอเฮ็ดซุกี้พี่น้อง99 บาท So, this is product from Japan อันนี้เป็นของมาจากญี่ปุ่นพี่น้อง This is from Japan this side and this side from Thailand. So,นี่เบิร์ดพี่น้อง for make a noodle. No good. Okay, I'm going to go short. 350. That is pig bone, chili powder. อันนี้เป็นโซน noodle friend. You can get every noodle from Thailand, from Korea. So have different noodle. พี่น้องอันนี้เป็นโซนมาม่าเนาะ So it's a lot of noodle friend. You can find everything here. This noodle you can make pad thai friend for make pad thai. So a lot of product from Asian country. So
ของแช่แข็งพี่น้องfish friend ปลาพี่น้อง it's cheap price friend it's not so expensive ปลาซิวพี่น้องThis is drink for drink friend like juice. Juice. ก็เป็นของแช่แข็ง สควิดปลาหมึกพี่น้องปลาหมึกแช่แข็งสควิดหอยเชอรี่อันนี้เป็นพวกอันทั่วฟูพวกเพิ่นยังเลยพี่น้องทั่วฟู กิมจิ This is or Thai vegetable friend ผักไทยพี่น้อง Yes. So that is basil โหระพาพี่น้องผักชีcoriander friend coriander ครับนี่เบิดทุกอย่างลำใหญ่ So you can get everything here from Thailand นี่เบิดพี่น้องอยากได้หยังก็ได้กิน
friend, that is second store that I almost come here. So I show you the next one. So friends, the last one. This is my favorite Asian store. เป็นร้านประจำจ้ะร้านเย้หัวแหล่งซ่องสุมอันดี ถ่ายรูปเป็นพยาน อะไรมาทำอะไร ถ่ายรูปเป็นพยานกำลังนำเงิน เอาไปลงอะไรเหรอ นี่มากินก่อน เอาก่อน โอ้ย คุณนี่ งวดหน้านะอย่ามาเรียกมานี่เราจะโดนอะไรวะมานี่มานี่ พักพี่น้อง3 กรัมหา จะอยู่เอง 3 pack for 5 euro friend it's fresh เอาเลยไม่มีใครได้ยินหรอกจัดไปพักกระบังแล้วพี่น้องเบิดไหลเยี่หัว Best friend is this I come also here because I can get good price พักเบิดของเสื้อแข็งก็จะเบิดขายดี she sell a lot friend like now she have not so much small shop but she is friendly ร้านยี่ห้อจะเป็นกันเองSo friend I could give you the address so friend ครับคุณเจ้านี่เจ้าดูนะเจ้าอยู่ของเอง โอโล เจ้าอยู่ของเองคนที่3คนที่4เดือนที่4จ่ายผมเบียร์ได้ค่อยลงมาที่เดือนที่4 มันถึงวันไหนก็เอาเมตจัดการเลยใช้นี่ใช้สินให้หมดคิดกระจายดอกเขา เองละ ซุ้มกันดีกันนะ พร้อมเลยกินซอยเอ่ยนะจริง So friend I get this shrimp fish tilapia ปลานิ่มจ้ะกุ้ง friend and a lot of fresh vegetable friend so กะแม่คุณเดชได้พักจ้ะกวางตุ้งสดๆพี่น้อง is organic friend so, this one I don't know what they calling I make soup พักอันนี้ไปเฮ็ดซุปพี่น้องนะถึก3 กรัม 5 2 กรัม 5 this is watermelon ผักกระเฉดพี่น้องผักกระเฉดซิโทนกราสเพสลีผักชีใบเลื่อยพี่น้องตะไคร้เอาไปจ่ายตังค์เนาะพี่น้อง today this ทำไมมันไม่ดัง หัวเขาก็บ่นแล้วหมุนอย่างนั้นน่ะทำไมมันไม่ดังทีนี้เมียก็เลยบอกว่า มันจะดังได้ยังไงล่ะพี่ปลั๊กยังไม่เสียบ ส้มล้มแม่บ้านอยู่ลานไทยพี่น้อง ต้องมาลานไทยลานนี่แจกเรา โอ้เมียอาบน้ำไม่กันไอ้ผัวก็นั่งไอ้เมียก็ถูไทยนะไทยขี้กู เมามา